Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'il mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma iftah 'alaina hikmataka wanshur 'alaina min khazaini rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana iftah bainana wa baina qaumina bil haqq wa anta khairul fatihin, la hawla wa la quwata illa billahil aliyil azim. Alhamdulillah, kita dapat bertemu lagi di dalam program secara maya, insya-Allah. Apa khabar tuan-tuan pada hari ini? Mudah-mudahan kita semua, saya dan juga tuan-tuan, berada dalam keadaan sihat, sejahtera dan selamat daripada segala bala bahaya, serta saya doakan mudah-mudahan kita semua berada dalam keadaan mendapat rahmat daripada Allah Subhanahu Wa Taala, insya-Allah. Amin. Insya-Allah tuan-tuan, hari ini saya ingin berkongsi ataupun saya ingin mengajak tuan-tuan bersama-sama dengan saya untuk kita fikirkan tentang suatu perkara di dalam kehidupan kita. Tuan-tuan, mungkin tuan-tuan sebagai seorang ayah, mungkin tuan-tuan sebagai seorang ketua di dalam sebuah organisasi, mungkin juga perempuan, di samping tuan-tuan ada perempuan, ada isteri, kan, sesiapa saja yang mengikuti rancangan ataupun program saya pada kali ini, apa sahaja kedudukan kita di dalam kehidupan kita, maka kita sebenarnya memikul tanggungjawab sebagai hamba Allah Subhanahu Wa Taala. Di samping tanggungjawab kita sebagai seorang ayah, barangkali tanggungjawab kita sebagai seorang ibu, seorang isteri, barangkali tanggungjawab kita sebagai seorang anak, seorang pelajar, barangkali tanggungjawab kita sebagai seorang ketua di dalam sebuah organisasi. Apapun tanggungjawab yang kita terpaksa pikul, maka jangan kita lupa sekali-kali terhadap tanggungjawab kita terhadap Allah Subhanahu Wa Taala. Tuan-tuan yang saya kasihi sekalian, dalam hidup ini, kalau kita sebagai ayah sebenarnya, kan, kita bercita-cita, kita berhasrat untuk mencari ataupun menyediakan sebuah kemewahan ataupun kemudahan untuk keluarga kita. Maka dengan sebab itu, kalau kita sebagai seorang ayah, kita akan bersungguh-sungguh dalam bekerja. Umpamanya orang yang berada yang di sekitar Lembah Kelang, mungkin seawal pukul jam 6 pagi sudah bergerak menuju ke tempat kerja bagi memulakan pekerjaan, bagi mencari rezeki. Barangkali mungkin lebih awal lagi, kan, kita rasa kita pukul 6 kita sudah bangun dan kita sudah bergerak ke tempat kerja. Barangkali ada dalam kalangan kita ini yang mungkin lebih awal lagi, sebab jarak di antara rumah kediaman ke tempat kerja jauh dan terpaksa melalui kesesakan jalan raya umpamanya. Apapun setiap langkah kita, setiap usaha kita yang kita lakukan setiap hari, sebenarnya saya yakin dan percaya tuan-tuan tidak merasa jemu. Bahkan tuan-tuan akan bersungguh-sungguh kerana mencari rezeki bagi dibawa pulang untuk keluarga. Apapun rezeki yang kita dapat pada hari berkenaan, maka menjadi suatu kewajipan kita bersyukur kepada Allah Subhanahu Taala, sebab rezeki yang kita dapat ataupun yang kita perolehi itu hakikatnya datang ataupun telah diberikan oleh Allah dikurniakan oleh Allah Subhanahu Taala melalui jalan sebab-sebab yang tertentu. Sebab majikan kita, sebab kita bekerja, sebab ada orang menghulurkan bantuan kepada kita dan seumpamanya. Jadi kita tidak berputus asa, kita tidak lupa untuk kita mendapatkan rezeki yang kita inginkan bagi mengisi ataupun mengalas perut, mengisi
perut kita agar kita dapat meneruskan kelangsungan hidup, meneruskan kehidupan bagi kata melaksanakan tugas-tugasan yang lain sebagai ayah, sebagai ibu, sebagai anak, sebagai pelajar dan apa sahaja yang kita lakukan di dalam kehidupan kita. Namun begitu tuan-tuan, dalam kegairahan kita mencari pendapatan ataupun mengusahakan rezeki-rezeki di dalam kehidupan kita ini, pernah tak kita memikirkan tentang rezeki untuk akhirat kita, peluang-peluang untuk kita mengisi, mencari kekayaan akhirat kita? Kalau di dunia boleh saya nyatakan ataupun boleh saya kongsikan satu analogi, kita merasa bahagia, ramai orang akan merasa bahagia apabila di dalam akaun simpanan ataupun di dalam walletnya, di dalam dompetnya terdapat duit ringgit yang tebal. Kalau kita ambil dompet, kita keluarkan, kita lihat dompet kita tu tebal, dan kita rasa bahagia, kita rasa gembira dan kita rasa seronok, dan kita mungkin kita merasa keyakinan untuk meneruskan kehidupan. Maka pernah tak kita terfikir bagaimana dengan kekayaan kita untuk hari akhirat kita, kesenangan kita selepas kita mati? Kan? Pernah tak kita terfikir dan pernah tak kita memikirkan tentang hal tersebut? Maka kalau kita belum pernah memikirkannya, maka ayuh, hari ini saya menyeru sama-sama kita fikirkan untuk kita mencari bekalan yang secukup-cukupnya, sebanyak-banyaknya untuk kita bertemu dengan Allah Subhanahu Taala, agar kita merasakan bahagia, agar kita merasa selamat, agar kita merasa yakin apabila kita dipanggil untuk bertemu dengan Allah Subhanahu Taala kelak, sebagaimana kita merasa begitu yakin apabila di dalam kehidupan kita hari ini di dunia ini kita merasa dengan dompet yang tebal, dengan wang ringgit di dalam simpanan kita, akaun simpanan bank kita terdapat simpanan yang banyak, maka kita rasa yakin sebab setiap apa yang kita inginkan mungkin kita dapat penuhi insya-Allah. Namun begitu, yakinkah kita untuk kita bertemu dengan Allah dalam keadaan mungkin simpanan akhirat kita yang mungkin kita bermuhasabah, kita cek, kita tengok banyak mana dah simpanan kita? Maksud saya bukan simpanan dari segi wang ringgit, tetapi nilai, mungkin nilai ringgit yang telah ditukar ganti dalam bentuk nilai akhirat. Kan? Ayuh tuan-tuan, kita renung dan kita fikirkan bersama. Maka untuk kita mendapat satu kelebihan untuk hari akhirat kelak, khususnya apabila kita dipanggil untuk bertemu dengan Allah di padang mahsyar, lalu dibentangkan kepada kita mizan untuk dihitungkan tentang amalan kita, maka apa yang kita akan bawa? Nescaya kita jawab hari ini, ya, amalan. Namun dari segi hakikat sebenarnya apabila kita bertemu dengan Allah kelak, apakah amalan yang telah kita bawa? Maka Nabi SAW pernah berpesan kepada kita, ada satu kalimah, ada dua kalimah yang sangat hebat. Kalau kita sebut dan kita baca dan kita ulang-ulang baca, maka dia dapat memberatkan timbangan kita. Kata Nabi SAW, kalimatani habibatani ila rahman, khafifatani ala lisan, taqilatani fil mizan, subhanallah wa bihamdih, subhanallahil azim. Ada dua kalimah yang sangat dicintai Allah Ar-Rahman, ringan untuk dilafazkan, diucap, disebut di lisan, di mulut kita, di lidah kita, namun ianya berat dalam timbangan amalan kita, di mizan. Apakah kalimah tersebut? Maka Nabi sebut subhanallah wa bihamdih, subhanallahil azim. Hanya dua kalimah sahaja yang menjadikan mizan kita apabila kita dipanggil untuk bertemu dengan Allah, mizan kita menjadi berat. Kekuatan kalimah tersebut iaitu yang pertamanya, Allah menyukai orang yang menyebutkan kalimah tersebut. Allah suka. Kita suka tak kalau Tuhan kita suka kepada kita? Maka jawapan itu sebenarnya sepatutnya kita merasa kita gembira kalau Allah suka kepada kita. Kita suka tak sesuatu amalan itu ringan untuk kita lakukan? Ya, sudah tentu kita suka.
Bagaikan tadi saya umpamakan sebagai seorang pekerja, kita sebagai seorang ayah, kan, kerjanya ringan tetapi dapat duitnya berkepuk-kepuk, kan, dapat duit yang banyak, kita tadi disukai oleh keluarga, kan, kita tadi disukai oleh isteri, kita tadi disukai oleh anak. Sebab apa? Sebab dapat penuhi segala keperluan hidup barangkali, insya-Allah. Namun demikian, akhirat esok kita mencari suatu kebahagiaan yang sejati, yang hakiki. Kita mencari kasih, kita mencari kasih daripada Allah Subhanahu taala. Maka Nabi telah sebutkan tadi bahawa amalan yang menyebabkan Allah cinta, Allah kasih kepada kita, iaitu amalan zikir yang mudah untuk kita sebut di lisan, tapi kita sebut tak zikir tersebut, kita lafaz tak ungkapan tersebut. Maka ungkapan tersebut yang telah saya sebut, yang telah saya nyatakan tadi, subhanallah wa bihamdih, subhanallahil azim. Setelah kita sebut kalimat tersebut, maka dia dapat memberatkan timbangan kita, mizan amalan kita apabila kita dipanggil untuk bertemu, untuk dihisap di hadapan Allah Subhanahu taala. Tuan-tuan, dalam kesibukan kita bekerja, dalam mencari nafkah, dalam memenuhi tuntutan dan keperluan hidup kita di dunia ini, marilah kita sama-sama kita ringankan lisan kita, lembut-lembutkanlah lidah kita untuk kita menyebut, kan, mengungkapkan kalimah yang cukup hebat ini, kan, yang cukup Allah sukai ini, iaitu kalimah subhanallah wa bihamdih, subhanallah wa bihamdih, subhanallah wa bihamdih, subhanallahil azim. Mudah-mudahan dengan kita sebut, maka mizan kita menjadi berat. Kita ulang sebut. Kepada tuan-tuan yang berada di dalam perjalanan untuk menuju ke tempat kerja, maka zikirkanlah, ucapkanlah, sebutkanlah subhanallah wa bihamdih, subhanallahil azim. Kalau ibu-ibu yang sedang memasak, ketika menyediakan hidangan di dapur, maka lafazkanlah kalimah subhanallah wa bihamdih, subhanallahil azim. Maka kalau pelajar ketika ia mentelaah pelajarannya, pengajiannya, maka mulakanlah dengan kalimah subhanallah wa bihamdihi, subhanallahil azim. Demikian juga majikan. Kalau tuan-tuan mungkin sebagai majikan, marilah sebagai majikan, sebagai ketua, alangkah bagusnya kita pimpin, kan, orang-orang di bawah tanggungan kita, kan, pekerja-pekerja kita, staf-staf kita. Mungkin boleh kita mengambil sedikit masa dengan kita pegang mic umpamanya, ataupun hari ini mungkin kita boleh berikan suatu ingatan melalui grup WhatsApp. Kita menyeru dengan rakaman audio seumpamanya, untuk sama-sama kita dengar dan kita ucapkan bersama kalimah subhanallah wa bihamdih, subhanallahil azim. Bayangkan kalimah itu yang kita ulang-ulang sebut, maka sudah tentu kita menjadi orang yang dikasihi oleh Allah. Sudah tentu kita akan mendapat satu ganjaran yang besar, iaitu mizan amalan kita menjadi berat ketika kita dihisap di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Ayuh tuan-tuan, peluang kita hidup, marilah kita sama-sama beramal. Walaupun amalan itu simple, tetapi mari kita gerakkan lisan kita, mari kita pujukkan hati kita, agar kita sentiasa mengingati Allah dalam apa jua keadaan kita, dalam apa jua situasi kita. Selama mana kita mengingati Allah, nescaya Allah akan ingat kepada kita. Fadhkuruni adzkurkum. Allah kata, sesiapa yang ingat kepadaku, nescaya aku akan ingat kepada kamu. Washkuruli wala takfurun. Syukurlah, bersyukurilah aku, kan, berterima kasihlah kepadaku, jangan kamu kufur. Itulah antara tujuan ataupun tuntutan yang telah Allah nyatakan kepada kita. Maka dalam konteks apa yang saya kongsikan pada hari ini, insya-Allah mudah-mudahan dapat menjadi satu titik tolak untuk kita ringan-ringankan lisan kita, untuk kita sentiasa mengucapkan kalimah yang agung, kalimah yang hebat ini, agar kita menjadi orang yang Allah sukai. Maka apabila Allah sukai, maka kita akan mendapat segala kebaikan yang Allah nak beri kepada kita. Kalau kita berdoa, Allah mustajab doa kita. Kalau kita merayu dan merintih kepada Allah, nescaya Allah akan dengar dengan sesungguh-sungguhnya.
Kalau kita mempunyai masalah dan kita minta Allah selesaikan masalah yang kita hadapi di dalam hidup kita, maka sudah tentu Allah akan dorongkan kita jalan penyelesaian kepada setiap masalah. Kalau kita sedang dalam keadaan terbelenggu kan dengan sesuatu kemelut di dalam kehidupan kita, maka mudah-mudahan Allah rongkaikan juga kemelut yang kita hadapi. Kalau kita dalam keadaan sedih, resah, gelisah, mudah-mudahan kerana kita sudah menjadikan kebiasaan dan amalan di dalam hidup kita berzikir, mengungkapkan kalimah yang mulia yang agung ini, mudah-mudahan Allah akan rungkaikan, Allah akan hilangkan kekusutan, Allah akan hilangkan keresahan di dalam hidup kita, daripada hidup kita, insya-Allah. Jadi tuan-tuan, sekadar itu sahaja bicara saya pada kali ini. Mudah-mudahan dua kalimah yang hebat ini menjadi amalan kita memulai hari ini dan seterusnya, dan ringan untuk kita sebut di lisan kita, iaitu kalimah subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim. Mudah-mudahan ia bermanfaat untuk kita bersama, insya-Allah. Sebar-sebarkan dan sama-sama kita amalkan. Yang baik itu daripada Allah, yang kurang itu akibat daripada mungkin kejahilan saya sendiri. Saya mohon ampun daripada Allah. Saya mohon maaf kepada tuan-tuan atas salah bicara saya pada kali ini. Kita berjumpa lagi pada lain rancangan, lain program, insya-Allah. Saya sudahi dengan wabillahi taufiq wa hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.